Dzadzewethu, uyathi uNkulunkulu ngiphume kuwe. uNkulunkulu lophilako, lunemandla. Ngithe ngihleli lapha endlini ngeva mani ukuthi angiphume. Kanti ngidawuphuma nje dzadzewethu, ngidawuhlangana nawe. Ngiholwa ngimoya longcwele. Uthi moya longcwele ngikutshele ukuthi ungakhali. Uyawuva umkhuleko wakho. Kwakho nje ludzinga ukuthi ukwende beketela. Yonke into nenvo inesikhathi sayo. Konke lokwendako unesikhathi sayo. Yonke into loyicela kuNkulunkulu itawufika ngesikhathi sakhona. Ngiyathi ukuthi ekhaya simo asikho sihle dzadzewethu, kepha ngifuna ukuqinisa uhambe uyofuna uNkulunkulu. Kushona leli verse lapha kuJeremiya lithi mfuneni uNkulunkulu ngetinhliziyo zenu, nimfunisise. Funa uNkulunkulu sisi, utakubona konke kutawuhamba kahle, utakubona konke kutawushelela. Mina ngijele ngikuqelako kuwe dzadzewethu, uhlale emkhulekweni.